Protti bojoror leg duri ei bojoro siji nuo bojor bujen begor rongsomi guri dole gungi jai, sei poidene adi purujo ridi sudomo doge buro burittun sebbotta maguni ekkan sudomor hola arhani gurilak Monugang Sagalar Dokkin Goinama Chakma Samajik Adam Ponchayedor gabucche jodai. Protti bojor tara sudomor hola jai jukol goron. Ei bojoro tara uccho pucchoi nijo jador saj, nijo jador uron pinon pini nuo bojorbo dole suge mongole hadi jai para. Bego pulim, bege mili Longtrai Valley Soilengta Firile salot jeinei beg firilligunore misti, phol mul, pani bak guri dilak. A loge sabiri habilunoreo pani, misti, phol mul gojei dilak. Sei jere Dokkin Goinama adamot ene buro burire gadi dinei ege ege guri misti, phol mul gojei dinei sebbotta lolak. Aro nijo ridi sudom degebatte bajar mukki lor dinei ucche pucchoi git gei gei naji naji potti gore gore bongilak. Aro Dokkin Goinama Chakma Samajik Adam Ponchayet gabucche jodai hoye ei bojorbottun bej ejette bojor dangor guri a rongsungi gurinei sudomor hola jai jokkol guribek. Ei hoboranalot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. Thank you, thank you, thank you. আপনারা কোন? আমরা গয়নামা গাঁও। উপলক্ষে সবাইকে মানে অসংখ্য ধন্যবাদ। এবং আপনারা এখানে যে মিষ্টি এবং ফ্রুটস ডিস্ট্রিবিউশন করছেন এখানে, এটার জন্য আমার তরফ হইতে এবং আমার হসপিটাল কর্তৃপক্ষ হইতে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আপনাদের। Ecche do hub gom lagilo. Jemon adamme paralle ei porosaba une ene ei je ecche tara buro burittun ashirbad jaton. Te siyan ecche hub gom lagilo de ai, jemon ecche jena haspatalot jeneyo oi phol mul tara dan guri ecchon doi. Te ekkunu buro burittun tara ashirbad jadon. Iyen hone mui hodagan sej gurilung.